Disi na wan programa fu Wereldwijde Missionarische Beweging. Mi ta nodig yu uit, sa tan luku programa en ik heb bezoek de samenkomsten, wi abi gemeente Agathastraat 30, Kraka, Powakka, Afobaka, Brownsweg, Latwani. Dus mi ta nodig yu uit, sa tan luku den programa ook en de Galiles. Johannes hoofdstuk 14, we lezen vanaf vers 1. Uw hart worden niet ontroerd, gij gelooft in God, geloof ook in mij. In het huis mijn vader zijn vele woningen. Anders zou ik het u gezegd hebben. Want ik ga heen om uw plaats te bereiden. En wanneer ik heen gegaan ben en uw plaats bereid heb, kom ik weder en zal u tot mij nemen, opdat ook gij zijn moogt waar ik ben. Vers 4. En waar ik heen ga, daarheen weet gij de weg. Thomas zeide tot hem: Heere, wij weten niet waar gij heen gaat. Hoe weten wij de weg? Jezus zeide tot hem: Ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan door mij. Vers 7. Indien gij mij kendet, zou gij ook mijn Vader gekend hebben. Van nu aan kent gij hem en hebt gij hem gezien. Vers 8. Filippus zeide tot hem: Heere, toon ons de Vader, en het is ons genoeg. Vers 9 zegt: Jezus zeide tot hen: Ben ik zo lang bij u, Filippus, en kent gij mij niet? Wie mij gezien heeft, heeft de Vader gezien. Hoe zegt gij dan: Toon ons de Vader? Vers 10. Gelooft gij niet dat ik in de Vader ben en de Vader in mij is? De woorden die ik tot u spreek, zeg ik uit mijzelf niet, maar de Vader die in mij blijft, doet zijn werken. Geloof mij dat ik in de Vader ben en de Vader in mij is. Of anders, geloof om de werken zelf. Vers 12. Voorwaar, voorwaar, ik zeg u, wie in mij gelooft, de werken die ik doe, zal hij ook doen. En grotere nog dan deze, want ik ga tot de Vader, en wat gij ook vraagt in mijn naam, ik zal het doen, opdat de Vader in de Zoon verheerlijkt worden. Indien gij mij iets vraagt in mijn naam, ik zal het doen. Meki un begi. Gado Masra, wi e tangi yu, Gado Papa, fu yu wortu di mamanten. Gado, wi e begi, Gado, meki yu kan ministeri, Gado, na wi, Masra. Gado, mi de dya, Gado, leki wan leigi vessel, Masra. Ma Gado, mi e begi, o Gado Papa, meki yu kan raak mi, Gado, tongo, Gado. Masra Gado, meki yu wortu, Gado, kan kon, Gado, nanga volle, Gado Papa, overtuiging, Gado. Masra Gado, meki wi wani no kan psa, Gado, ma meki yu wani kan psa, Gado, di mamanten. Gado, so wi e begi ini a nen fu Yesus Kristus. Grantangi fu yu, Gado. In Jezus' machtige naam. Amen, amen. Un kan teki presi, brada nanga sisa. Ete wan leisi, mi e groet yu ini a wonderbari nen fu Koning Yesus. Èn mi e gi Gado tangi fu ibriwan sa kon ini a oso fu Gado di mamanten. Amen. Tangi yu Yesus. A de wan breiti sani fu kan si mi brada baka ini a oso fu Gado di mamanten. Haleluya. Mi e feliciteer ibriwan nanga a dei disi, Missionarische Dag. Amen. Tak' Gado go doro fu gi wi a fisi fu sa du a wroko fu en san a poti. Amen. Tak' un kan waka tapu a reti pasi, tak' un kan dini Gado tapu a reti pasi. Amen. Dank u, Jezus Christus. Glorie voor uw naam. Èn wi e tan fu go doro fu begi gi makandra. Amen. Want dat is zeer belangrijk. Begi gi yu sisa, begi gi yu brada. Amen. Dank u, Jezus. Lobiwan, san mi wani taki tide, a e go abra a pasi. Dati na a boskopu tide. Un sabi, lobiwan, tak' ini a libi omeni pasi de. Ma wan pasi nomo de di sa leidi yu doro na hemelkondre. Wan pasi nomo de di sa tyari yu go doro na a gerechtigheid. Èn dati na a pasi fu Masra Yesus Kristus. Lobiwan, a pasi disi, a wortu fu Gado e sori un tak' a de wan smara pasi. Ma un si taki, tak' ini a spel, a no de nomo soso wan pasi. Omeni pasi de, lobiwan. Ma a enige pasi disi e leidi yu go doro na gerechtigheid. E tyari yu go doro na eeuwigheid. Èn di mamanten, lobiwan, mi kon fu bemoedig yu, lobiwan, tak' wan pasi nomo de san mi nanga yu mus teki fu kan waka. Soms wi e si tak' omeni pasi, omeni sani e trek wi fu kmopo tapu a pasi san wi teki fu kan waka. Ma di mamanten, lobiwan, mi kon fu bemoedig yu tak' wan pasi nomo de. Ini a wortu fu Gado a sori un vers 4, Johannes hoofdstuk 14 vers 4, a taki: "Waar ik heen ga, daarheen weet gij de weg." A wortu fu Gado e preiki, lobiwan, ibri dei. A wortu fu Gado e taki nanga yu ibri yuru. Èn mi nanga yu, lobiwan, un sabi a pasi. Amen. Un sabi a pasi san un mus teki. Un sabi a pasi san un mus waka. Ma furu leisi wi e skoifi kmopo uit a pasi. Ma Yesus taigi Thomas taki: "Un sabi a pasi. Èn yu no kan go suku a pasi buiten a wortu fu Gado, omdat a wortu fu Gado de gi wi kaba." Want Yesus taki en na a wortu. En na a pasi. Èn efu Yesus na a pasi, efu Yesus na a wortu, dan yu no kan taki yu no sabi a pasi. Bika a taigi yu kaba tak' mi na a pasi. Èn wi no abi noti moro fu du dan fu waka tapu a pasi. A taki: "En waar ik heen ga, daarheen weet gij de weg." Pe Yesus e go, Yesus meki wan pasi. Èn a taki: "Pe mi e go, drape un sabi a pasi kaba." A reti pasi fu doro ini hemelkondre. Halleluja. Thomas zeide tot hem: "Here, wij weten niet waar gij heen gaat." A e sori leki omeni bribiwan tide. Omdat te yu wani teki yu eigi pasi èn yu o prei breni, taki yu no sabi san Masra Yesus wortu e taki. Yu o prei breni taki yu no wani abi te maken nanga a wortu fu Gado. Ma Yesus ben taigi den kaba, un sabi a pasi. A pasi san kan tyari yu go doro ini a gerechtigheid. Thomas zeide tot hem: "Here, wij weten niet." Èn furu bribiwan e taki ook tu, un no sabi sortu pasi un mus waka. Un no sabi pe un mus go. Omeni leri e kon, ma un no sabi pe un mus tyari wi srefi go. Haleluya. Ma efu yu no hori tapu a wortu fu Gado, efu yu no hori leki fa Masra Yesus taigi, haleluya, Thomas, taki un sabi a pasi. Haleluya. A pasi na a wortu fu Gado. A pasi na a wortu fu Gado. Want a e sori wi fa un mus waka. Wel, efu yu no waka tapu a pasi san Yesus Kristus poti, dan ala den wroko san wi e wroko, a o de fu soso. Ala den dei san wi e puru, wi e kon na gemeente, a o de fu soso. Omdat un no e waka tapu a pasi. Prijs a nen fu Yesus. En Thomas zeide tot hem: Here, wij weten waar gij heen gaat. Hoe weten wij de weg? Haleluya. Un no sabi a pasi. Un no sabi pe yu e go, Masra Yesus, ma fa un kan sabi a pasi? A ben aksi Masra Yesus. En Masra Yesus gi en antwoord leki disi. Jezus zeide tot hen: Ik ben de weg. Ik ben de weg. Yesus taigi en taki: Mi na a pasi. Betekent dat ala sani san Yesus e taki, ala den wortu san Yesus ben preiki, den mus volg den wortu dati. Want alleen den wortu dati ben kan de libi gi den fu kan doro ini a koninkrijk fu Gado. Yesus ben bigin bereid den voor. Taki a fasi fa mi libi, a fasi dati un mus libi ook tu. Bikasi mi na a pasi. Wel, efu Yesus na a pasi, efu Yesus de a fundering ini a bribi libi fu unu, en wi abi fu teki a pasi san Yesus poti. En no wan tra pasi. Bikasi a taki: Mi na a pasi. En a e meki en so duidelijk: Mi na a pasi. En a taki baka taki: Mi na a waarheid. Prijs a nen fu Yesus. Mi na a pasi en mi na a waarheid. Ik ben de weg en de waarheid. Mi na a pasi. Yu sabi te yu feni a pasi, lobiwan, dan yu mus luku sortu pasi yu feni. Bikasi a no ala pasi na bun pasi. Amen. A no ala pasi sa kan leid yu doro ini hemelkondre. Ini a grontapu disi, omeni religie de. Omeni sma e beweer taki den dini Yesus Kristus. Omeni e beweer, lobiwan, taki a pasi san den de, a o leid den doro ini eeuwigheid. Prijs a nen fu Yesus. Yu kan abi a pasi, ma a no de a waarheid. Yu kan waka, yu kan taki yu e waka tapu a pasi fu Gado, yu kan meni en bun taki yu e dini Gado, yu e waka tapu a pasi fu Gado, ma yu no de tapu a waarheid. Efu yu wani fu de tapu a waarheid, yu abi kon baka tapu a pasi. En a taigi yu go moro fara taki: Ik ben de weg, de waarheid en het leven. A pasi san de a waarheid, un si taki ini a pasi dati libi de. Amen. A pasi san Masra Yesus taigi un fu waka, drape libi de. Haleluya. En efu yu taki yu e waka tapu wan pasi, en yu wani doro ini hemelkondre, en efu yu no kon miti nanga den dri wortu disi, a pasi, a libi nanga a waarheid, dan lobiwan, dan yu no abi fu go doro nanga a pasi dati. A pasi, a waarheid nanga a libi. Bika yu sa abi a pasi, yu sa waka tapu wan pasi, ma a no de a waarheid. Amen. Omeni fu unu e begrijp mi disi mamanten? Daarom a bun disi mamanten, lobiwan, tak' un kan waka tapu a pasi san Yesus Kristus poti gi wi fu kan waka. Ini a wortu fu Gado a e sori un tak' a bow wan fondamenti. Èn ibriwan san bow tapu a fondamenti disi, yu no sa sungu. Amen. Efu yu bow tapu a fondamenti disi, yu no sa sungu. Ma efu yu bow tapu wan tra fondamenti, yu sa sungu. Omdat den tra fondamenti, den tra gron, lobiwan, den no de gebaseerd tapu a juiste fondamenti. Èn te seki watra kon, yu sa sungu. Ma a wan san bow tapu a juiste gron, a wan san bow tapu a rots, yu sa feni a libi. Noiti yu sa sungu, ma yu sa abi a krakti ini Yesus Kristus. Winsi storm o kon, yu sabi tak' yu tanapu tapu a rots. Winsi seki watra e kon, yu sabi tak' yu tanapu tapu a rots. Yu sabi tak' yu o feni yu doorbraak. Yu sabi tak' lusu o kon ini yu libi. Haleluya. Prijs a nen fu Yesus. Prijs a nen fu Yesus. Ini a buku fu Mateus, hoofdstuk 7, a de wan welbekende vers. Mateus hoofdstuk 7. Glorie voor uw naam. Mateus hoofdstuk 7, vers 14. Haleluya. Prijs a nen fu Yesus. Kon leisi vers 13. Gaat in door de enge poort, want wijd is de poort en breed de weg die tot het verderf leidt, en velen zijn er die daardoor ingaan. Want eng is de poort en smal de weg die ten leven leidt, en weinigen zijn er die hem vinden. Haleluya. Dyaso a e sori un baka, lobiwan, abra a pasi. Èn dyaso a e taki abra tu pasi. Amen. A e taki abra a bradi pasi nanga a smara pasi. Èn dati wi alamala sabi. Tak' a wortu fu Gado e taki abra wan bradi pasi nanga wan smara pasi. Lobiwan, ini a bradi pasi, furu sma e waka tapu a bradi pasi. Furu sma san e kon owktu ini a gemeente e waka tapu a bradi pasi. Furu sma san de na dorosei e waka tapu a bradi pasi. En daarom a e sori un duidelijk tak' ga door de enge poort, want wijd is de poort en breed de weg die tot het verderf leidt, en velen zijn er die daardoor ingaan. A e sori un duidelijk, lobiwan. Èn te yu e luku now ini a grontapu, yu e si tak' omeni sma, lobiwan, no e kisi fu dini Gado. Omeni sma e kisi, lobiwan, fu du den eigi wani. Omeni sma e kisi fu libi leki fa den wani. Haleluya. Èn yu e si tak' a wortu fu Gado e kon tru. A wortu fu Gado e taki a waarheid. Te yu e luku a gemeente, yu e si omeni sma e kon ini a gemeente. Yu e si omeni sma e proberi fu dini Gado. Den no de furu. Ma te yu e luku a menigte na grontapu, yu e si tak' a menigte lai. Yu e si tak' sma, libisma ini a grontapu disi, lobiwan, den no abi frede moro gi Gado. Ma den proberi fu libi leki fa den e denki, leki fa den e prakseri fu libi. Den libi, lobiwan, a wortu fu Gado, a ware pasi san kan tyari den go doro ini a gerechtigheid. Den libi en na wan sei. Èn den proberi nomo fu libi leki san den e denki. Prijs a nen fu Yesus Kristus. Ma a wortu fu Gado e taki, dan gaat in door de enge poort, want wijd is de poort en breed de weg. Yu si taki omeni sma e misleid, omeni sma e go ini a verleiding. Haleluya. Kande yu ben de wan christen. Yu ben proberi fu dini Gado oprecht. Èn yu e feni taki no, mi no de dya bun. Èn yu e drai go baka ini a bradi pasi. Yu e drai go baka fu go libi leki fa den sma fu grontapu e libi. Haleluya. A taki, breed is de weg. Breed de weg die tot het verderf leidt. Te yu e waka tapu a bradi pasi, lobiwan, a e taki wan pasi pe yu kan go lasi fu eeuwig sondro Gado. Wan pasi pe noiti moro yu sa abi wan miti nanga a libi Gado disi. Wan pasi, lobiwan, pe yu e teki prati, haleluya, nanga didibri fu tego ini hel faya. Haleluya. Prijs a nen fu Yesus Kristus. Ma tide dei, lobiwan, wi e gi Gado tangi fu en genade. Wi e gi Gado tangi fu en barmhartigheid. Wi e gi Gado tangi fu en lobi, fu en pasensi san a abi nanga wi. Tide mi nanga yu de na libi. Wi e si san e psa ini a grontapu. Wi e si taki wi e libi ini wan grontapu, lobiwan, pe libisma drai baka gi Gado. Haleluya. Furu libisma no wani yere moro abra Gado. Furu libisma den denki taki Gado no besta. Furu libisma e denki taki a grontapu meki fu ensrefi. Ma mi nanga yu sabi di mamanten taki wan pasi de san kan tyari wi go doro ini eeuwigheid. Wan pasi de san kan tyari wi go doro ini a pranmusikondre. Haleluya. A taki die tot verderf leidt en velen zijn er. A taki furu, furu sma. Haleluya. Furu sma de tapu a pasi disi. Den de bezig fu go ini a pasi disi ete. Furu sma. Haleluya. Betekent dat te yu de ini a gemeente, te yu e taki yu e dini Gado, dini Gado. Haleluya. Dini Gado nanga yu heri ati. Dini Gado nanga yu heri sili. Want efu yu kon ini a gemeente, yu e plei plei nanga Gado, yu e plei nanga den sani fu Gado, yu e plei taki yu e dini Gado, lobiwan, a feyanti o kori yu. A o sluipi kon ini yu libi. Èn a o tyari yu go baka ini den sani fu a grontapu pe yu ben de. Haleluya. Èn yu sa behoren tapu a bradi pasi. A nen fu Yesus Kristus. A taki wijd is de poort. Wan poort de pe yu o pasa. Èn te yu psa a poort, yu o miti nanga wan pasi. Èn a pasi disi, lobiwan, a no de wan reti pasi. A pasi disi, lobiwan, a no abi libi. A pasi disi, lobiwan, a abi soso dede. Kande wi kan libi, wi e dyompo, wi e prisiri ini a grontapu disi. Ma lobiwan, a no kaba fu dati. Ibri sani san wi e du ini a libi disi, a abi wan consequentie. Amen. Ibri sani san yu e du, yu e du bun, lobiwan, yu sabi tak' yu o beloon. Èn efu yu e du takru, yu sabi tak' yu o kisi yu pai ook tu. Dus vroeg of laat, a o doro na yu. Èn kande yu e du en nownow, èn kande yu no abi niks te maken, ma lobiwan, a kan volg yu ook tu. A kan volg yu bakapikin ook tu. Èn so a e go doro. A bun tak' un waka tapu a reti pasi. Vers 14 a taki, want eng is de poort en smal de weg die ten leven leidt, en weinigen zijn er die hem vinden. Haleluya. A wortu fu Gado e sori un, lobiwan, tak' a pikin pasi, haleluya, pikinso grupu nomo. Omeni sma yu e si na a gemeente? A gemeente span? Nono. Èn fu omeni libisma san de ini Sranankondre, yu e luku tak' weinig nomo e go na bezoek samenkomst. Weinig nomo e dini Gado. Èn srefi, lobiwan, ini den kerki of ini den gemeente, sma de ook tu ini den gemeente san no e dini Gado. Amen. Den misleid densrefi. Prijs a nen fu Yesus Kristus. No misleid yusrefi di mamanten. A taki smal de weg die ten leven leidt, en weinigen zijn er. A pasi smara. Èn a pasi disi, lobiwan, a tranga fu waka. Ma a no de onmogelijk tak' yu no kan waka tapu a pasi disi. Het is wel moeilijk, maar het is niet onmogelijk. Ibri strei san e kon tapu yu pasi, lobiwan, yu de capabel genoeg fu kan overwin a strijd dati. Want a zekerheid dati Yesus gi na wi. David taki, winsi efu mi e go doro wan dal fu diepe duisternis, ik vrees geen kwaad. Want Gado de nanga mi. Want Gado o kibri mi. Èn efu yu tanapu, lobiwan, tapu a pasi fu Masra. Efu yu tanapu tapu a zekerheid san Masra Yesus poti gi yu, yu tanapu tapu a rots, fu zeker yu no sa de ini degedege. A wortu fu Gado taki yu sa go sribi rustig, sondro fu broko yu ede. Amen. Yu feyanti sa du san den wani, ma yu e sribi rustig. Lobiwan, a pasi fu Masra Yesus a switi fu waka. Wan libi sondro Masra Yesus, lobiwan, a de wan misselijk libi. Prijs a nen fu Yesus. Taki smal de weg die ten leven leidt, en weinigen zijn er die hem vinden. Haleluya. Yu e yere a tru tide. Yu e yere a waarheid tide. Lobiwan, meki gebruik fu en. Spreuken hoofdstuk 10. Haleluya. Spreuken hoofdstuk 10. Vers 29. Glorie voor uw naam. Dank u, Jezus. De weg des Heren is een beschutting voor de oprechten, maar onheil voor de bedrijvers van ongerechtigheid. Amen. Prijs a nen fu Yesus. Ini a buku fu Psalm 95 vers 10. Glory gi Jezus. Halleluja. 40 jaren heb ik mij geërgerd aan dat geslacht. Ik zeide, het is een volk dwalende van hart, en zij kennen mijn wegen niet. Prijs a nen fu Jezus Kristus. Èn dyaso a ben taki abra den Israeliten. Fa den ben abi tranga yesi. Fa den no ben wani fu dini Gado. Gado e puru den uit katibo, ma toku den ben tan krutu. Yu sabi, furu bribiwan, Gado e ferlusu yu puru uit katibo, Gado e ferlusu yu puru uit problema, Gado kan genees yusrefi. Gado e du omen sani ini yu libi, kande yu ben de owktu ini wan moeilijk crisis, financieel of kande yu no ben abi oso. Gado sorgu, lobiwan, tak' yu kisi wan oso. Kande yu no ben abi pikin, Gado sorgu tak' yu kisi wan pikin. Kande yu ben abi wan dodelijk siki, Gado genees yu. Èn te Gado genees yu, yu meki omen belofte tak' yu dini Gado, yu waka tapu a pasi fu Gado. Èn baka omen yari yu fergiti san Gado ben du ini yu libi. Yu fergiti tak' sowan sani Gado ben du ini yu libi. Èn precies so, lobiwan, a de nanga den pikin fu Israel. Den ben krutu gi Moses. Den ben krutu, lobiwan, tak' Moses ben tyari den puru fu Egypte fu kon dede na a sabana. Ma di den ben kmopo na Egypte, den ben kmopo nanga wan blijdschap ini den ati. Tak' den kmopo uit gevangenschap. Amen. Tak' Gado bo tyari den go ini a beloofde landen. Ma onderweg, lobiwan, un si tak' di den bigin miti nanga skwala, den miti nanga problema, èn un si taki den ben bigin krutu. Den ati, lobiwan, a no ben de ini a juiste presi. Èn daarom yu si tak' den ben go rondom. Gado no ben tyari den go gelijk nanga ini a belofte kondre. Den ben waka wan reis fu 40 yari. 40 yari. Ma wan sani wi sabi, lobiwan, tak' a pasi san wi e waka, haleluya, winsi omeni yari, lobiwan, yu o kisi yu beloning. Ma a bun tak' a pasi san wi e waka, a bun tak' un waka reti tapu a pasi disi. Prijs a nen fu Yesus Kristus. A taki 40 yari. Èn kande yu de tapu a pasi fu Gado, yu no waka so langa ete, èn yu kon weri kaba. Yu taki yu no man moro. Èn yu e bigin klagen leki den pikin fu Israel. Èn lobiwan, un si tak' Gado ben abi fu kiri omeni. Amen. Te yu de ini a pasi fu Gado, e waka tapu a pasi fu Gado, èn yu e miti nanga problem, yu e miti nanga situasi, leri fu gi Gado tangi. Leri fu gi Gado tangi ini a pasi san yu e waka. Haleluya. No de ondankbaar ini a libi. Ma wees dankbaar. Fu a feit tak' Gado e hori yu, yu tan na libi, bigin gi Gado tangi. Haleluya. Ini a buku fu Mateus a e sori tak' efu a libi no bun moro leki den sani san yu mus nyan of den sani san yu mus weri. Haleluya. A e sori owktu tak' meki un bigin suku a koninkrijk fu Gado èn ala sani wi o feni. Prijs a nen fu Yesus. Èn den sma disi, den ben waka 40 yari tapu a woestijn. Den ben tapu a pasi, lobiwan. Ma yu si tak' a pasi san den ben de, lobiwan, furu ben wijk af kmopo uit a pasi. Den ben teki den eigi pasi, den ben meki beeld e dini. Den ben du omeni sroto sani, den ben taki omeni wortu against God, against Moses. Èn yu si taki uiteindelijk den ben abi fu pai nanga den libi. Lobiwan, a pasi san wi teki fu waka, a de wan switi pasi. Prijs a nen fu Yesus. Nanga disi mi e bemoedig yu taki, meki yu kan hori go doro ini a pasi fu Masra. Winsi fa a e sori langa, winsi fa a e sori hebi, winsi fa a e sori taki uitweg no de, lobiwan. Hori go doro ini a pasi fu Masra. Èn yu sa feni a overwinning. Prijs a nen fu Yesus. A taki het volk is, prijs a nen fu Yesus. Het is een volk dwalende van hart. Den ati ben drai kmopo uit Gado. Amen. Den ben drai kmopo uit a pasi. Nanga tra wortu. Het is een volk dwalende van hart en zij kennen mijn wegen niet. Ma den ben de wan Israëlieten. En yu kan kon na kerki. Yu kan taki yu e dini Gado. Ma wi e waka tapu a pasi fu kan feni a libi. Pe Yesus taki, mi na a pasi. Mi na a libi. Mi na a waarheid. A taki buiten mi, no wan trawan no de. Buiten mi, no wan trawan no de. Suma kan save yu leki Gado? Suma kan behoud yu leki Gado? Suma kan kibri yu leki fa Gado bo kibri yu? Efu yu de ondro a parasol fu Gado, yu de veilig. Yu de ini wan veilig presi. No drai taki yu o go suku wan heri tra bescherming. Of wan heri tra fasi fu tapu yusrefi. Lobiwan, yu de veilig tapu a pasi fu Masra. Na a pasi disi e leid wi go doro ini a gerechtigheid. Prijs a nen fu Yesus. Zij kennen mijn wegen niet. Winsi fa den ben waka tapu a pasi. Winsi fa den ben go doro. Ma a wortu fu Gado taki, den no ben sabi a pasi fu Gado. En dati Yesus srefi taigi Thomas. Ma Thomas taigi, un no sabi a pasi. Ma a taki, un sabi a pasi. Yu sa e yere a wortu fu Gado di mamanten, yu sabi a pasi. Prijs a nen fu Yesus. En yu no kan taki moro taki mi no sabi a pasi. Yu no kan taki moro taki mi no sabi pe mi mus go. Wi abi fu waka tapu a pikin pasi. En efu yu waka tapu a pikin pasi, lobiwan, a bigi pasi a no mus de invloed moro, a no mus de wan invloed moro ini wi libi. Omdat wi e waka tapu a pikin pasi. A pikin pasi e tyari wi go na gerechtigheid. A bigi pasi, lobiwan, e tyari wi go na verderf. A bigi pasi o meki taki wi prati nanga Gado wi heri libi langa. Ma a pikin pasi, lobiwan, a o meki taki un de nanga Gado ini a nyun paradijs. Prijs a nen fu Yesus Kristus. Di mamanten mi e bemoedig yu, brada nanga sisa, taki meki wi waka tapu a pikin pasi. En meki a bigi pasi no kan beïnvloed a libi san wi feni ini Yesus Kristus. Apostel Paulus taki, san kan prati wi nanga a lobi fu Kristus? Verdrukking, siki, dede. San kan prati wi nanga a lobi fu Kristus? Noti no de san kan prati wi nanga a lobi fu Kristus. Prijs a nen fu Yesus. Èn yu san e hori tapu a gerechtigheid. Yu san e hori tapu a reti pasi, tan hori tapu a reti pasi. Bika yu kon sabi kba san na a pasi. Èn a pasi na Masra Yesus Kristus. A taki ini en wortu tak' no wan tra pasi no de san kan tyari yu go doro ini hemelkondre. Alleen a pasi fu Yesus Kristus. Èn efu yu e waka tapu a pikin pasi, a owru sma san yu ben de, a no o de moro. Ma yu e libi wan nyun, nyun fasi ini Yesus Kristus. A nyun mens fu yu ini Yesus Kristus, dati mus sori kon na doro. Si, a owru sma wai gwe èn a nyun wan kon ini sei. Meki un tan èn hori go doro na a pikin pasi, lobiwan, san kan tyari wi go doro ini eeuwigheid. Ini a grontapu disi, a de makkelijk èn nanga disi smotu tapu. A de makkelijk fu fadon kmopo uit a pasi fu Kristus. Amen. A de zeer makkelijk. En daarom, te yu kisi genade, no plei nanga genade. Amen. Te yu kisi genade, no plei nanga genade. Want efu yu plei nanga genade, tamara yu o abi spijt fu en. Amen. Amen. Efu yu plei nanga genade tide, tamara yu o abi spijt fu en. No plei nanga genade. A momenti san yu kisi fu dini Gado, dini Gado in vrijmoedigheid. Dini Gado in vrede. Meki a wani fu Gado feni presi ini yu libi, ini yu ati. Taki a wortu fu Gado kan kenki yu libi. Taki yu kan opo yusrefi gi Gado. Meki Gado blesi yu disi mamanten. Mi lobi yu ini a nen fu Koning Yesus. Èn meki wi alamala kan opo tnapu. Prijs a nen fu Yesus. Gadu blesi ala den brada nanga sisa, ala den wan san e luku a programa disi. Mi e groet yu tapu wan spesrutu fasi. Mi wani bemoedig yu fu go doro fu luku a programa. Efu a programa blesi yu èn yu wani bezoek a dienst, mi wani nodig yu uit ook tu. Un de na Calcuttastraat nummer 30. Den diensttijden na sonde mamanten 10 yuru èn woensdag bakana 6:30. Yu de welkom in Pinkstergemeente. Meki Gadu blesi yu.